2022 Kovarê Kirmanşkê Cemîl Oğuz Serra 2022 zî şî erê ma serêkê zî temam kerdi. Di enê serê de rewşa Kirmanşkî senin bî ma hetê kovaran ra bawne rewşa Kirmanşkî ra. Verî enê coy ma serê kovaranê Kurdî de çend malûmatan bide. Bakur û Tirkiye de bi nameyê Devstar, Dilop, Nûbihar, Zarema bi humara dest sêşinan xatir waşt, Hamî Grotîşê û Zend kovarê bi Kurdî est e. Enî serê wê jî çand ziwanî di weşanayê xwe kene. Enî bi kurmancî tay Kirmanşkî niştê êniyan di vecene. Xeynê êniyan enî kovarî est e. Bar kovara şîrana. Dadistan serê hukukî di karkena. Diyalog hetê şanoyî di weşanayê xwe devam kena. Kovara serê folklorî di folklora me. Kovara serê folklor û ziwanî di folklor û ziman. Kovara serê hikayeyan di Kurdê çîrok. Kovara serê tarîxî di Kürt tarîxî est a. Reyna kovara serê açaryayîşê şîran di li werger emser veciyayê. Kovara akademî na akademî niştanê akademîk kena vila. Kovara serê felsefe di filosofiya û kovara serê psikolojî di psikolojî Kurdî weşanayê xwe devam kerd. Tay zef yew an her wextê xwe de bi awayekê enî kovaran emser xwe resna verê wendoxanê xwe. Enî zî bi kurmanciyê. Tay Kirmanşkî niştê êniyan di wecene. Xeynê êniyan tenî di kovarê bi Kirmanşkî emsar bîbî. Vate kovara vate bi Kirmanşkî hîrî aşman ra rêk vecena. Kovaraka hetê gruba vatê ra yena hadrî kerdîş û yena vetîş emser zimistan bihar û amnan hîrî humarî vetî. Humara ayaya peyene zey humara hawtay hireyne veciyayê. Şewçila kovara şewçila zî bi Kirmanşkîya. Kovarê di humara xwe ya dest sêşinê de weşanayê xwe dabî findartîş, enê payîzê 2022 de reyna dest bi weşanî kerd. Kovarê bu humara xwe ya dest hawtînî silam da wendoxan. Erê tenî di kovarê bi Kirmanşkî. Di miyanê bi milyonan Kirmancan di tenî di kovarê îzî bi hezar zehmetiyan vecene û kenekê serê lingan di bimane. Û hetê vila kevdîş û rotîşî di zî di miyanê zehmetî de ye. Û helbet tay çapbenê, tay benê vila, tay yênê rotîş û tay yênê wendiş. Bi endekê kedeka qıçkeke go Kirmanşkî çawê beşko serê lingan di findero. Go Kirmanşkî çawê beşko xwe verbido. Persî zefî ma çi serê şima bidecine.